Anai ta hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai amăng hal 13. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Ơ mơ̆ Yôhan črăn 20, glông 24 truh kơ 29 ta hmư̆ hrŏm. Thôma, sa čô amăng khul ƀing 12, laĭ Didimô ƀu dŏ ôh tôm gơñu lơ̆m Yêsu rai. Ƀing čuăt tui pơkŏn laĭ gơñu: Gơmơi ƀuh laih Khua. Samơ̆ Thôma laĭ kơ gơñu: Plă kâo ƀu ƀuh ôh anăn kơđin amăng tơngan Ñu, ƀu čut tơđeng amăng kơđin hăng čut tơngan kâo ƀơi djeo Ñu, kâo ƀu tui gưt ƀơi. Čơpăn hrơi tơdơi, ƀing čuăt tui dŏ amăng sang, hmâo Thôma dŏ tôm gơñu. Yêsu Khua rai. Lơ̆m bah amăng dŏ krư̆, Ñu dĭng dŏ tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih ƀơi anai. Anai tơngan Kâo, ba bĕ tơngan ih hăng čut bĕ amăng djeo Kâo. Hăng anăm dŏ ƀu đaŏ gưt dơ̆ng tah, samơ̆ đaŏ gưt. Thôma laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua Adai kâo hăng Khua Yang Adai kâo. Yêsu laĭ kơ ñu: Yua kơ ƀuh Kâo ih đaŏ gưt laih. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ gưt mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Tơlơi bơni ư-ang Khua Yang Adai. Hmư̆ hră hiăp Ñu amăng hrơi anai, mông anai, yua hơđăk yơh mơ̆n yơh amăng pran jua kâo. Yua Ñu čih laih amăng đưm hră anai. Thôma sa čô ƀing khul 12 čô. Ñu hmư̆ Yêsu rai, ƀing đa mơnuih kŏn ñu laĭ ñu ƀuh Yêsu Khua. Čăm sa čô Thôma anai ñu laĭ: Kâo ƀu đaŏ gưt ƀơi kơ Ñu yua kâo ka ƀu thâo ƀuh đa kơđin ƀơi tơngan Ñu ôh, amăng čơđeng Ñu ƀơi ôh. Čang kơ čut yơh amăng tơngan djeo Ñu, hăng kâo thâo đaŏ gưt kơ Ñu. Jing Thôma laĭ čang kơ ƀuh rơđah amăng anŭn kơ đaŏ gưt. Tơdah ăt ñu tơdơi, tơdah ăt ñu mơ̆n đaŏ gưt mơ̆n. Anŭn tơlơi amăng hrơi čơpăn tơdơi dơ̆ng, ƀing pô čuăt tui ñu amăng sang ƀing Thôma dŏ tôm gơñu. Yêsu Khua Ñu rai dơ̆ng mơ̆n, lơ̆m ƀing bah amăng ñu dŏ krư̆, dŏ tŏng krah gơñu. Anŭn laĭ rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Laih anŭn Ñu laĭ kơ Thôma: Ba čơđeng ih. Anŭn kơ Thôma ñu thâo krăn kơ Yêsu Khua yơh. Čang kơ ba čơđeng, čang kơ čut, čang ƀuh amăng sa kơđin, čang kơ ƀuh amăng djeo. Jing hĭ tŏ Yêsu Khua. Yua anŭn ñu jing hĭ ñu mơ̆ đaŏ gưt. Anŭn ta tơ anŭn ta jing ta thâo ƀuh ôh amăng bruă anŭn. Samơ̆ ăt ta ăt đaŏ gưt mơ̆n kơ Yêsu Khua. Yua Thôma ñu čang kơ ƀuh amăng kơđin, čang kơ ƀuh amăng djeo, kơ čang đaŏ gưt. Samơ̆ ta tơ anŭn ta pha, ta jing hĭ ta ƀu ƀuh ôh, ăt ta đaŏ gưt mơ̆n, ta đaŏ gưt kơ pran jua ta. Čang kơ mơ̆ Khua Yang dŏ hăng ta, pô pơgang ta, hăng ta jing ta đaŏ gưt. Yua Thôma anŭn ñu čang kơ ƀuh amăng kơđin, ƀuh amăng djeo, ta lĕ ta hnal rơka, anŭn kơ ñu đaŏ gưt. Anai laih čơ anŭn Yêsu ñu pơdah ƀơi amăng tơngan ñu, amăng djeo ñu, anŭn kơ Thôma ñu ăt mơ̆n đaŏ gưt mơ̆n. Anŭn tơlơi bơni Khua Yang Adai, bơni abih bang ta. Amen.